City Vision resmi meluncurkan The Iconic Tamrin LED, layar digital raksasa yang berteknologi 3 dimensi. Malaysia pula meluncurkan signboard animated untuk jalan raya dan tol. Cuma 500 ribuan kalian bisa tayang di Billboard Malaysia. Kali ini aku rela terbang jauh-jauh ke Malaysia demi bikin surprise untuk suami. Malaysia tidak berhasrat untuk kekal sebagai pengguna semata-mata dalam teknologi kecerdasan buatan AI. Pernah tak korang terfikir kenapa Malaysia sekarang ni dah jadi port untuk data center gegasi dunia? Contohnya Hai, welcome back to my YouTube channel with me Sari Ting Ting. Hai semuanya, apa kabar kalian? Semoga dimanapun kalian berada tetap diberikan kesehatan, dipermudahkan, dilancarkan segala urusannya ya. Dah lama Sari tak ada buat video, so sekarang Sari kembali lagi dan doakan semoga cepat proses pemulihannya lagi ya teman-teman, supaya buat konten-konten yang lebih menarik lagi buat kalian. Oke, nah di video kali ini Sehari ada terjumpa video terbaru ya. Ditulis di sini, Indonesia mengaku kalah, Malaysia pintas tahta iklan digital dengan teknologi baru ini. Tonton apa kira-kira itu? Nah, tapi kita tahulah kan Malaysia banyaklah teknologi yang terbaru dah dibuat, tapi diorang tak ada pun bising-bising kan. Ya, tapi kalau Indonesia satu kali buat, wah udah semualah kena tahu gitu. Oke teman-teman, kita tonton videonya bagaimana, langsung saja. Jom. City Vision resmi meluncurkan The Iconic Tamrin LED, layar digital raksasa yang berteknologi 3 dimensi anamorfik, menyuguhkan pengalaman visual imersif bagi masyarakat dan juga pengunjung kawasan Tamrin. Kehadiran landmark digital ini diharapkan tidak hanya dapat sebagai inovasi periklanan, tetapi juga dapat mencetak dampak inovasi baru dan juga ekonomi baru di kawasan pusat bisnis Jakarta. The Iconic Tamrin LED hadir sebagai media digital generasi terbaru, dilengkapi dengan teknologi 3D anamorfik dan dukungan resolusi tinggi hingga 8K. Iconic Tamrin LED menghadirkan pengalaman visual imersif dengan kualitas ultra high definition standar internasional. Kalau Indonesia meluncurkan The Iconic Tamrin LED 3 dimensi 8K layar digital generasi terbaru untuk tujuan pengiklanan, Malaysia pula meluncurkan signboard animated untuk jalan raya dan tol bertujuan untuk keselamatan dan pematuhan jalan raya supaya pengguna jalan raya lebih alert semasa memandu. Lagi canggih ya. Bagi korang antara kedua-dua ni, mana yang lebih bermanfaat? Cuba komen dekat bawah. Oke, so itu tadi ya teman-teman, baru tadi katanya diluncurkan. Nah, tapi kalau dekat KL dah banyak lah ya billboard LED macam tu, kita tonton dulu. Nah, macam ini ya, macam rail punya juga dah banyak lah dekat Kuala Lumpur, dekat Bukit Bintang sana kan. Siap macam betul-betul lagi tau. Tengok. Oh, apalagi kalau dekat pavilion itu ya. Oh, macam real ya. Oke teman-teman, kalau Malaysia ini layar macam itu bahkan disewakan juga ya buat macam kita mau ucapan happy birthday sama orang ya. Bahkan orang Indonesia pun banyak juga ya yang menyewa itu beberapa menit ke
itu boleh disewakan. Kita mau bagi ucapan gitu. Kita tonton dulu. Cuma 500 ribuan kalian 500 bisa tayang ribu. di billboard Malaysia. Kali ini aku rela terbang jauh-jauh ke Malaysia demi bikin surprise untuk suami aku. Nah, ini tuh aku book dari Ido dan kalian tinggal WhatsApp aja ke adminnya. Lanjutnya kalian akan dikasih arahan untuk jam tayang dan videonya. Dan untuk pembayaran dari Bank Indonesia ke Malaysia kalian bisa pakai Flip. Cocok banget nih buat kalian yang mau ngasih surprise anti mainstream ke orang terdekat kalian. Harganya menurut aku Surprise juga murah ya. banget, hanya sekitar 150 ringgit aja atau kalau dirupiahin sekitar 550 ribuan lebih. Durasi video boleh gambar 15 kita. detik dan bisa tayang 4-5 kali dalam 10 menit. Cus, tunggu apa lagi? Langsung yuk book sekarang juga. Sewa Megatron di Bukit Bintang Kuala Lumpur buat surprisein ulang tahun kesayangan. Jadi harganya ini tergantung titik dan vendor, billboardnya pakai apa ya. Aku kemarin sewa di sini 1,5 juta selama 30 detik, which is cuma 50.000 aja per detiknya. Murah banget kan? Menurut aku ini bisa jadi alternatif surprise gift ulang tahun orang yang kalian sayang. Gimana menurut kalian? Coba komentar di bawah ya. Oke, sampai rela lah orang Indonesia ya. Mereka jauh-jauh katanya datang dari Indonesia untuk surprise orang yang terkasih, orang yang tersayang dia. Dah tadi ada harganya, so kita orang biasa pun boleh juga dekat sana ya. Biasanya kita tengok iklan orang-orang terkenal, sekarang dah boleh kita bayar buat muka kita dekat sana. Nah, korang ada pengalaman ke? Boleh sharing ya. Oke, Okay. Oh, dicakap ya, Malaysia ini dah banyak lah ya, mereka lebih dulu daripada kita, tapi mereka itu ya tak adalah sombongkan diri, bagi tahu negara lain kami lebih hebat daripada negara ini, daripada negara itu. Nah gitu ya, Malaysia sekarang ini memang tengah gencarnya ya dengan teknologi mereka, apalagi teknologi AI mereka ini lebih maju ya. Tapi ya itu bagusnya mereka senyap, mereka lakukan hal mereka saja untuk kemajuan negara. Gitu. Oke teman-teman, kita tonton dulu beberapa video ini lagi ya. Menambah kemudahan yang disokong oleh jendela, yaitu jalinan digital negara, dan mereka boleh masuk dalam pelbagai rangkaian digital, dan mereka telah mohon bantuan dan peruntukan tambahan. Maka dengan ini saya umumkan peruntukan untuk digital dan AI dan kemudahan asas tambahan dan bernilai 15.85 juta ringgit yang akan melibatkan 317 buah rancangan Felda yang akan menerima bantuan asas RM50.000 berjumlah 15.85 juta ringgit. Malaysia akan ada 10,000 jurutera chip sendiri. Okay guys, ini berita besar. Malaysia, negara kita bakal jadi big player dalam dunia chip. ARMS Holding, sebuah syarikat dari UK, dah umumkan Malaysia sebagai pusat operasi mereka untuk rantau Asia. Dan sekarang mereka lancarkan program latihan ARMS On Demand bersama dengan ASEM Malaysia untuk latih 10,000 jurutera tempatan dalam tempoh 10 tahun. Fokusnya, reka chip dari awal, bukan setakat pasang dan jual sahaja. Sekarang ni sesi pertama dah start dengan 400 peserta dan setiap tahun sasaran diorang adalah 1,000 orang. Projek ni disokong lebih 20 universiti dan 80 syarikat teknologi. Siap ada bajet yang besar, 100 juta ringgit dari kerajaan pusat dan 5 ke 10 juta ringgit setahun dari kerajaan Selangor. Terima kasih banyak-banyak. Jadi sekarang korang boleh nampak kan, matlamat dia memang jelas. Malaysia bukan lagi sebuah negara pengguna pada masa akan datang, tapi negara pembangun. So, power tak power? Bayangkan masa depan AI yang cerah di mana Nvidia, gergasi teknologi dunia, memilih Johor, Malaysia untuk pusat data AI berkapasiti 600 megawatt bernilai 10 bilion ringgit, bukannya Jakarta, Indonesia. Johor menang dengan kos listrik lebih rendah, infrastruktur strategik berdekatan Singapura dan peraturan mesra pelabur seperti pembebasan cukai serta kelulusan pantas, berbeza dengan proses lambat dan grid kurang stabil di Indonesia, menjadikan Johor hub AI tercepat di ASEAN.
Manfaat jangka panjangnya luar biasa. Ekonomi melonjak apabila FDI mendorong GDP sebanyak 12% untuk 1% pelaburan, infrastruktur hijau diperkukuh dengan tenaga dari 15 gigawatt ke 35 gigawatt dan rakyat mendapat ribuan pekerjaan bergaji tinggi, pengangguran turun ke bawah 3% serta pendapatan per kapita capai $12,000, membawa Malaysia ke arah kedaulatan AI menjelang 2030. Nvidia di Johor bukan sekadar pelaburan, ia visi kemakmuran di mana masa depan AI milik kita. Malaysia menjadi negara pertama di dunia yang mengintegrasikan penggunaan teknologi kecerdasan buatan AI dalam pengoperasian kilang minyak kelapa sawit. Menteri Perdagangan dan Komoditi Datuk Seri Johari Abdul Ghani berkata penggunaan teknologi itu mampu memberi hasil yang optimum di samping mengurangkan kebergantungan kepada pekerja asing sehingga 35%. Tapi kalau ikut daripada apa yang telah dimaklumkan kepada saya, dia boleh menyebabkan banyak kos dapat dikurangkan. Contoh, energy cost. Kedua, water, utility yang kita pakai. Nombor tiga, tadi staff. Boleh kurang 35%, terutamanya foreign workers. Jadi ini kalau dapat digunakan pakai teknologi ini kepada mana-mana palm oil mill, dan saya tak langsung, dia juga boleh mengurangkan pekerja asing. Hampir 8,000. Kalau 446 kilang kelapa sawit ini boleh menggunakan pakai this teknologi. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan kilang sawit berasaskan kecerdasan buatan AI pertama dunia di Minsawi Industries, Kuala Kangsar pada Selasa. Johari akan memantau kemajuan kilang tersebut setiap 3 bulan bersama-sama Lembaga Minyak Sawit Malaysia untuk melihat kemampanannya. Pada masa sama, beliau turut menggalakkan pemilik kilang sawit lain untuk datang melawat dan mempelajari teknologi yang digunakan. Malaysia built AI infrastructure 20 years before anyone knew what AI was, and now we're about to dominate Southeast Asia because of it. While the world's rushing to build digital identity systems in 2025, Malaysia's been running one since MyCAD launched decades ago. Biometric fingerprints, facial recognition, microchip technology. We had it all before smartphones existed. Now that foundation is paying off massively. The BU DI-95 program just proved MyCAD can verify identity and eligibility at petrol stations automatically. No forms, no bureaucracy. Just tap your card and the system knows everything. But here's the real play. Malaysia just committed 20 billion ringgit through the National AI Roadmap 2030 to become Southeast Asia's AI hub. We're not starting from scratch like everyone else. We're upgrading infrastructure we've been testing for 2 decades. MyCAD is expanding to include iris scans and integrating with My Digital ID and MyGov Super App. By 2030, Malaysia will have the most advanced citizen identity system in the region, built on technology we pioneered before AI was even a buzzword. Ever used MyCAD for something that surprised you? Comment below and follow C Media, Malaysia's #1 marketing page. Pernah tak korang terfikir kenapa Malaysia sekarang ni dah jadi port untuk data center gegasi dunia? Contohnya Google, Microsoft dan Amazon. Semua tengah sibuk nak buka data center dekat Malaysia sekarang ni. Antara lokasi hot sekarang adalah Johor, KL, Penang dan Kedah. Faktornya adalah disebabkan oleh tanah yang luas, kos bina dan operasi yang murah, internet speed tersangat padu, tenaga yang stable. Tapi siapa yang paling banyak labur sekarang ni? First adalah Microsoft, RM10 bilion weh. Diorang tengah bina 3 data center dekat area Klang Valley sahaja. Apabila siap, diorang akan latih at least 200,000 rakyat Malaysia dalam bidang AI dan cloud. Manakala Google pula, nilai pelaburan semasa adalah 9.4 bilion. And then, lokasi pembinaan data center diorang sekarang adalah Port Dickson dan area Klang Valley. Yang best, area ni bakal menjadi Google Cloud Region pertama dekat Malaysia. Apa impak dia ni? Antaranya adalah lebih 3 bilion, RM3 bilion masuk ekonomi negara. Manakala 26,000 peluang kerja berprofil tinggi dan berprestasi tinggi sehingga tahun 2030. AI, cyber security, data engineering semua tengah meletup sekarang. Dak-dak SPM sekarang dah boleh consider dah kat mana dan jurusan apa yang patut diorang fokus dekat college dan universiti nanti. Johor dah jadi macam Silicon Valley Asia Tenggara.
manakala Malaysia pula dah mula saingi Singapura. Lagi best, banyak pelabur suka Malaysia sebab kita guna tenaga hijau. Green energy policy lah katakan. So, kalau korang tengah fikir nak kerja apa, pada pendapat aku, dalam bidang teknologi ni, sekarang ni, inilah masanya. Fokus kepada AI dan cyber security. Malaysia tidak berhasrat untuk kekal sebagai pengguna semata-mata dalam teknologi kecerdasan buatan AI, sebaliknya tekad membina keupayaan sendiri dalam ekonomi digital global. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, negara perlu bergerak sebagai pemain aktif dalam pembangunan teknologi, bukan hanya bergantung kepada inovasi luar. Malaysia does not intend to remain merely a consumer of AI. We intend to work with partners to build capability and compete with confidence in the global digital economy. And to be sure, following from our Madani core values, our emphasis is on the people that we aim to fostering economic advancement and prosperity with equity and social justice. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis pelancaran Huawei AI Lab and Innovation Center di The Exchange 106 Kuala Lumpur pada Isnin. Dalam masa sama, Perdana Menteri menegaskan Malaysia kekal terbuka kepada pelaburan dari negara timur dan barat selagi ia menghormati undang-undang serta keutamaan negara. Kemudahan Huawei AI Lab dan Innovation Center akan berfungsi sebagai pusat rujukan bagi operasi Asia Pasifik meliputi lebih 30 negara dan wilayah sekaligus mengukuhkan peranan Malaysia sebagai hub teknologi serantau. Good job. Nah, itu tadi ya, banyak pencapaian ya. Ya, itulah yang terbaiknya ya. Oke teman-teman, nah tahniah buat Malaysia, terbaik ya. Kita juga boleh belajar hal yang baik ya. Kita kalau ada sesuatu tuh jangan tunjuk dulu ya, jangan omong-omong dulu, biar dulu ada hasilnya. Kita senyap saja ya. Rupanya mendunia ya, majukan negara dan teknologinya. Oke teman-teman, so segitu aja video kali ini. Maaf ya, baru mulai lagi video agak canggung pula saya bercakap. Udah tak biasa pula ya kan, apalagi sekarang ini tengah lagi buat treatment, ada sakit juga kan. So doakan yang terbaik buat Sari supaya tetap kuat ya, tetap semangat lagi ya, sekejap lagi je nih. Oke, so segitu aja video kali ini. Terima kasih telah menonton, see you, bye bye.